Para la inspección de tórax vamos a mirar el estado general del paciente, entonces vamos a mirar si tiene lesiones, si tiene cambios de coloración en la piel, vamos a ver la forma del tórax, que no esté ni muy salido ni hundido, si tiene tatuajes, si tiene cicatrices, si tiene heridas. Vamos a ver también si está haciendo uso de los músculos accesorios. También vamos a ver cómo es la respiración, la frecuencia, la amplitud. Vamos a mirar si la expansión cuando el paciente respira es simétrica. Para la percusión de tórax vamos a mirar el hemitórax derecho y luego el izquierdo. Entonces en este lado vamos a hacer dígito percusión, vamos a encontrar hasta el quinto espacio intercostal, vamos a encontrar resonancia o sonoridad. En el quinto espacio intercostal y a inferior vamos a encontrar la matriz hepática. Y en el hemitórax izquierdo vamos a encontrar sonoridad en los primeros espacios intercostales, luego vamos a encontrar matriz cardíaca y luego vamos a encontrar el timpanismo del espacio de Traube. Por la parte posterior vamos a percutir paralelamente a la columna, vamos a encontrar sonoridad y más o menos en el octavo o noveno espacio intercostal vamos a encontrar matidez. En ese momento el paciente va a tomar mucho aire, y vamos a seguir bajando hasta volver a encontrar matidez. Ahí va a ser como la expansión de las bases pulmonares cuando está el paciente en inspiración. Para la auscultación de tórax vamos a mirar el foco pulmonar, siguiendo la línea clavicular media. Por el otro lado vamos a mirar el foco aórtico. Vamos a mirar también el foco tricuspidio y el foco mitral. Y para la evaluación respiratoria vamos a mirar simétricamente y comparativamente ambos lados del tórax. Entonces vamos a escuchar de esta manera el murmullo vesicular y también vamos a mirar la respiración broncovesicular por anterior. Y por posterior vamos a mirar en el espacio intraescapular. Y también vamos a pedirle al paciente que diga la palabra 33 y vamos a mirar si la escucha más intensa, si la nota, si uno la logra escuchar pues perfectamente. 33. Entonces, cada vez que yo ponga el estetoscopio, tú vas a decir 33, ¿bueno? 33, 33, 33, 33, 33, 33. Y le vamos a pedir que el paciente tosa también cuando ponemos el estetoscopio. ¿Cómo toso? Tose. Otra vez.